Opozisaun konsidera alterasaun lei Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e hamihis independénsia no integridade institusionál. Kuarta-feira ne'e, liuhusi deklarasaun polítika, Prezidente Bankada PLP, Maria Angelina Sarmento dehan, lei Komisaun Anti-Korrupsaun iha segunda alterasaun ba lei númeru 8/2009, loron 15 fulan Jullu ne'e, bele loke espasu ba governu atu intervein independénsia KAK. Tuir Angelina, nomeasaun ba ezonerasaun ba komisáriu tanba iha segunda alterasaun lei KAK ne'e, ho intensaun hakarak muda rekizitu ne'ebé maioria simples, ho de'it deputadu 33 husi deputadu sira ne'ebé prezente iha eleisaun komisáriu KAK. Nune'e deputada Maria Angelina konsidera alterasaun lei ne'e hamihis independénsia no integridade institusionál KAK iha ninia efikásia no kontra korrupsaun. Komisaun Anti-Korrupsaun iha segunda alterasaun ba lei númeru 8/2009, iha 15 de julho, kona-ba lei Komisaun Anti-Korrupsaun. Nune'e loke espasu ba governu atu interfere iha independénsia KAK nian, iha nomeasaun no ezonerasaun ba komisáriu. Segunda alterasaun ba lei KAK ne'e, iha motivu atu muda rekizitu ne'e ba maioria simples husi deputadu sira ne'ebé prezente iha eleisaun ba komisáriu KAK. Alterasaun hanesan ne'e hamihis independénsia no integridade institusionál KAK nian iha ninia efikásia hodi luta kontra korrupsaun. Loke espasu ne'ebé boot ba governu atu halo intervensaun polítika ho partidariza luta kontra korrupsaun. Enkuantu Prezidente Bankada Fretilin, Aniceto Guterres, reforsa, ho alterasaun lei KAK ne'e atu hafraku independénsia no halako integridade instituisaun KAK nian. Organizada no sistematizada, hodi hafraku independénsia no halako integridade institusionál KAK nian. Hodi nomeia kuadru CNRT lidera KAK, halo KAK nakilar ba polísia amanta kawa. Abate no hafraku tiha kompromisu Estadu nian ba luta kontra korrupsaun. Ida-ne'e mak reforma justisa ne'ebé nonu governu kompromete. Governu ida-ne'e. Portantu, alterasaun lei KAK ho númeru 8/2009 ne'e aprova iha jeneralidade no finál globál, ho votus a favór 37, kontra no abstensaun zero. Komisáriu foun KAK Rui Pereira simu pose husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, iha loron 5 fulan Jullu tinan ne'e, ne'ebé partisipa direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Ministru Justisa, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, inklui deputadu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.